Podemos ver en este momento cómo la nieve ha tomado ventaja sobre la ciudad de East Hartford, Connecticut. Una tormenta invernal que ha soplado esta mañana. Podemos ver que aunque la nieve no queda sitiada sobre los vehículos, podemos ver que es una tormenta que ha obligado a los dueños de las tiendas a cerrar por falta de customers y por ley de la ciudad. El gobernador Malloy ha prohibido definitivamente vehículos en la carretera, aunque algunas personas inescrupulosas siguen aún manejando bajo el riesgo y aún llevando a sus hijos en los vehículos. Por el momento los dejo con este video de podemos observar a este lado, ya vinieron a limpiar la nieve hasta Parvada, como podemos ver. Lo dejo. Bueno, pasen un buen día y seguimos activizando con esto de la nieve. Pasen un buen día.